Hai bestie sira, ita hasoru malu fila fali ho ha'u Bela Marques. Ha'u atu lori ita-boot sira ba oinsá ita atu koñese asma, moras asma bronkiál, depois oinsá ita atu hatene kauza asma bronkiál ne'e, depois ita atu hatene mós sinais no sintomas asma bronkiál, depois ita atu halo tratamentu ho be ai-moruk tradisionál. Ne'e duni tuir vídeo ne'e to'o hotu, atu nune'e ita-boot sira bele koñese, hatene, no bele nasaran fahe tutan ba ita-boot sira-nia maluk sira, ou kolega, hodi nune'e bainhira hetan moras, família ruma hetan moras ida-ne'e karik, bele atende ho ai-moruk tradisionál ida-ne'e. I keta haluha like, share, subscribe. I mai ha'u lori ita-boot sira ba saida mak naran asma bronkiál. Definisaun asma bronkiál mak hanesan moras ne'ebé iha karakterístiku aumentu nivel reasaun trakea no bronkus husi kauza parte oioin, akompaña mós halo klot dalan dada iis parte okos. Kauza husi asma bronkiál mak hanesan alerjia, tantu inhalasi agudesak uma nian, tungau, serbuk sari, animál nia fulun no algodaun nia fulun. No mós ai-han mak hanesan bee ka diuk atau zat pengawet ka konservante, zat pengawet ka konservante no zat pewarna no seluk tan. Depois infesaun dalan dada iis liuliu husi vírus respiratóriu sinsisiál, parainfluenza no seluk tan. Depois ta'uk, presaun mentál, esportu ou atividade jasmania liuliu halai ou ai-moruk balun, hanesan salisilat, kodein no seluk tan. No mós poluisaun anin ou iis ne'ebé provoka sigarru nia suar, spray susuk, parfum, indústria nia suar, no seluk tan. Sinais no sintomas husi asma bronkiál mak hanesan hetan wheezing, iis boot, me'ar maran, nervozu, diaforesis, moras abdomen tanba múskulu abdomen lulun an iha sistema dada iis nian. Depois fatiga, no mós la tolera ba atividade han, halimar, la'o, no mós ko'alia. Tuirmai reseita jus ho materiais herbál no ramuan tradisionál hodi fó solusaun ba moras asma bronkiál mak hanesan tuirmai. Nutrisaun ba asma bronkiál ne'ebé nasaran nutrisaun herbál halo jus salsa tahan, derok lemon. Ne'e primeiru señora 150 gram, bayam 100 gram, pepinu 100 gram, salsa 50 gram, depois bani-been kanuru isin-ida, bee matak 100 cc, depois derok been kanuru isin-ida. Depois ho sasán sira-ne'e ita atu oinsá, maneira halo jus ba moras asma bronkiál mak primeiru fase liman molok atu halo jus ba moras asma bronkiál, prepara materiais no fase iha bee torneira okos, hasai señora ho pepinu nia kulit, ko'a señora, pepinu, bayam no salsa, depois hatama ba blender, hamutuk ho derok been, no mós no bee tasak 100 cc, hamoris mákina blender, dulas to'o mamar no kahur malu didi'ak, hamate blender, depois fui iha kopu, no bele hemu ona, i depois fase liman karik remata ona. Ida-ne'e mak ita atu halo jus ba be moras asma bronkiál nian ne'e duni, duké ita hola jus ida ne'ebé ke nasaran sosa karun, maibé la folin ba ita-nia isin-di'ak liu, ita halo jus hanesan temi tiha ona ne'e, hodi nune'e nasaran bele folin ba hodi kura ita-nia moras. Oke. Ramuan herbál ka ai-moruk tradisionál ba moras asma bronkiál ne'e iha oin tolu. Kayu cendana, liman-fuan sorin, depois liis-mutin musan tolu, ai-lea liman-fuan klaran sorin. Boot hanesan liman-fuan klaran sorin. Depois be nasaran maneira halo ramuan herbál ba moras asma bronkiál ne'e, ita fase liman molok atu halo ramuan herbál. Depois ita prepara materiais no fase liman, be tornela suli okos, liis-mutin ko'a halo mihis, depois hatama ba fatin da'an hamutuk ho kayu cendana, jahe no bee kopu rua. Hamoris fogaun, depois da'an to'o nakali, no nia bee hela kopu ida. Depois ramuan ne'e malirin, saring lalais, ramuan ne'e hemu loron ida dala rua, kada hemu kopu sorin. Depois ita fase liman. Oke, ida-ne'e mak hanesan ai-moruk tradisionál ba moras asma bronkiál, tanba asma bronkiál kan koñesidu iha komunidade Timor-Leste nia leet. Ne'e duni ita presiza mós nasaran halo tratamentu ho ai-moruk tradisionál. Ne'e duni keta haluha like, comment, share, no subscribe. Fahe ba ita-boot sira-nia maluk sira, kolega, parente sira, hodi nune'e sira mós iha koñesimentu ba iha asma bronkiál nian, oinsá atu halo tratamentu ho be sira ai-moruk tradisionál. Tanba ai-moruk tradisionál ne'e fasil atu hetan no besik-besik ita barak. I obrigadu, i ita sei hasoru malu fila fali video nasaran tuirmai.